Sekretáriu-Jerál Fretilin Mari Alkatiri husu ba líder nasionál sira atu tuur hamutuk hodi define kauza komún. Alkatiri hato'o lia hirak ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha kinta-feira loron 20 fulan Marsu tinan ne'e, iha gabinete eis-titulár Farol, Dili. Alkatiri hein governu atu fó jestu ida hodi prontu kolabora, maibé la'ós atu halo koligasaun ou remodelasaun, maibé atu define kauza komún. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Mari Alkatiri. Ha'u bolu ohin ne'e para dehan katak ha'u sei kontinua ho vontade atu kontribui, vontade la'ós atu fó sala, vontade atu buka ita hamutuk define didi'ak sá kauza ba ita husi ne'e ba oin. Fundamentál maka ne'e. La'ós diálogu bá, diálogu mai, diálogu bá, diálogu mai, ne'e, hanesan polítiku ita rasik. Ita rasik. Sala, ita mak sala. Agora, iha teatru ka iha filme ne'e, ó sala às vezes reprezenta de'it lae. Sai de'it artista de'it lae. Liuliu, ha'u kontinua hein husi governu atu fó jestu ida dehan prontu atu ita atu kolabora. La'ós ba tama koligasaun ka remodelasaun, ha'u lakohi hatene ida-ne'e. Atu define kauza komún. Ha'u lakohi hatene. Balu hanoin dehan, ei, nia halo ne'e katak tama ba ha'u. Ba ukun hamutuk ita loro malu, loro ita baku malu de'it. Hakarak define kauza komún. Ita define ona kauza komún, ita define saida mak ida-ne'e, sé de'it mak bá ukun, ida-ne'e tenke ukun. Tanba saida? Labele husik nafatin ema kiak nafatin. Labele husik ita-nia oan sira bá eskola la aprende buat ida, i bá ospitál mate, buat sira-ne'e hotu labele. Depois bá ospitál mate ona, derrepente dehan Atambua di'ak liu Dili. Depois dehan lae, la'ós transfere, haruka de'it. Devia dehan la'ós transfere, la'ós haruka, ami dudu bá de'it. Transfere haruka de'it mesti di'ak, ami dudu bá de'it. Imi la bá, ami dudu bá. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.